Hello, moi ase Moamla, apni khan ke loina ase Nagamese News. Nagaland te alag alag group aro party pra check post te illegal aro unauthorized taxation lui thaka toh notun nohoi, aro etu opor law enforcement agency Nagaland Police bi unauthorized taxation lua te shamil hoina thaka dikhi paise. Aji rati Hornbill TV pra Nagaland Gate Loharijan te sting operation kuria homoi Nagaland Police khan pra truck drivers khan logot tax lui thaka dikhi paise. Jintu kitia police khan media laga presence dikhi kena alert hui jaise. Aro kitia trucks drivers khan dusra din nishina puisa lui kena police hat te aha homoi te police khan koise ki puisa nohoi kena gari kagas hi anibi koa hunise. Hoilebi moi khan video te dikha nishina drivers khan laga hat te puisa lui kena line te rukha dikhi paise. Etu opor te drivers khan logo huda hudi kuria homoi moi khan laga reporter Adona logo sabo. Etia moi Nagaland Gate osor te yate Loharijan te ahina ase. To yate truck driver moi logote ase. To takan etu Nagaland te ahibole etu Nagaland check gate te kiman takan etu tax tirai etu laga janibo karne moikhan logote truck driver ekta ase. To moikhan ke olop janai dibi. Apni khan yate Assam pra etu Nagaland te gusi bole time te tu check gate te poisa kiman tax collect kure? Kiman department pra etu tax collect kure? बहुत टैक्स लगता है, लेकिन MVI का भी देना पड़ेगा, पुलिस का भी देना पड़ेगा और एक्साइज का भी देना पड़ेगा। बहुत पैसा लगता है। अच्छा, तो एक्साइज चार गेट मिलता है उधर में। अच्छा। गेट में। Excise department aro police department khan kiman loi? Paisa kitna leta hai? वो तो पुलिस का 700, DMC का 1800 और एक्साइज का 300 और MVI का 1000। अच्छा, तो वो अब etu tax lua time te apni khan ke challan nohoile bi ekta slip de na nade police khan? हाँ, देता है, लेकिन पहले एंट्री करना पड़ेगा, उसके बाद निकलने का टाइम में देना पड़ेगा। अच्छा, फिर चालान तो फिर वापस ले लेता है? हाँ, हाँ। वो एक्साइज डिपार्टमेंट भी देता है चालान? हाँ, देता है, कार्ड देता है, कार्ड। हाँ, अच्छा। गेट पार करने के लिए टोकन देता है। हाँ। उसके बाद निकलने का टाइम में देता है। अच्छा। पहले एंट्री करना पड़ेगा। Okay. To ulabole time te aro takan etu slip tu, challan tu aro wapas loi loi? हाँ, देता है। Acha. To apni khan yate Nagaland gate te ekla nohoi na, aro etu par kuri kena Chumu phale bi ekta check post ase, tate bi apni khan etu tax ta police khan loi na naloi? हाँ, पहले 200 लेता है उसको, main gate का, चुमू का गेट का 700 लेता है। थोड़ा पार करके एक्साइज मिलेगा, एक्साइज का भी 300 लेता है। अच्छा, तो सब मिला के नागालैंड में आने के लिए कितना पैसा, सब मिला के कितना निकलता है? 5000, 5500 ऐसे लगता है। अच्छा, to yate Nagaland gate te ekla, yate gate te, Nagaland gate te ekla kiman poisa apni khan de etu tax? तो केस, नागालैंड से मेन गेट से 4000, उसको चुमू गेट में 1500, सब मिला के 5500। Acha, ekbar koi dibi, police khan etu check gate te police khan kiman loi? 7000। 700 na? हाँ, 700। अच्छा, तो एक्साइज डिपार्टमेंट का भी चालान देता है? चालान नहीं देखा है आप लोग से, वो लोग से चालान नहीं लेगा, वो नहीं बोलता है, चालान नहीं देखा है। अच्छा। तो 700, 300 देता है एक्साइज का भी। अच्छा। Etu tax tu loa tu tai khan tu jaga jaga la hisab te rate banai kena ase. Dimapur la hoise koile to 400 loi 12 chaka te, 10 chaka hoise koile to 300 bi loi. Hoile etu poisa tu dibo hi lage. Aro dibo lage koile Imphal la hoile to etu 700 ase. Kohima la to 800 ase. Enia rate banai kena ase tai khan. Etu poisa tu dibo hi lage. Aro tai khan tu poisa loa time te tai khan ekta token de. Etu token tu gari ke dise koile etu same same driver ke same token pra hi use kuri ase. Matlab ekta token pra tu more than 20 gari par hoi ase. Matlab etu driver ke token dia tu tai khan phekai kena jai. Aro tate tu date likha tu same date te ula tu etu token pra he aro jai ase. Tai khan police khan loi loi aro return driver ke de. Ena hoina DMC khan bi tai khan Cement khan tu per bag hisab te poisa kati ase. Tai khan tu rate banai kena ase, tate chart banai kena ase, kuntu kila ase, rod, anda sob 2.5 ase ekta bosta te. Ena ena rod bi ekta piece te 2.5 taka ase, aro anda carton khan bi 250, 250 point poisa ase. DMC aro police khan ekla nohoi na, dusra department, excise khan bi kiman loi? Excise tu asol tu tai khan tu daru khan karne ase. Hoile bi tai khan every gari rukhai kena hoile bi, matlab, tai khan check kuribo mon nai. Etu karne driver khan ke tu 100, 100 di kena jai jabi direct. Etu bi rate banai kena ase. Imphal la tu 300 loi. Ena hoina Kohima la tu 200, aro Dimapur la tu 100 loi. Poisa tu dibo hi lage. Tai khan tu asol kam tu tai khan checking kuribole ase. Check kuri kena tu driver ke poisa lobo nalage. Tai khan tu ene jabo lage. Hoile bi tai khan tu gari rukhai kena poisa diboi lagibo. Eneka ase, diboi lage. Aro especially police khan hi ase, tai khan karne poisa tu matlab rate tu bishi ase. Ketiaba tu 12 chaka Dimapur la 500 bi loi loi, police alag hoise koile. Dillai gate la aro New Field la duita gate ase to. To ketiaba tu ami to tate bi jai, yate bi ahe. Tate to 300 di kena aise koile to yate to 500 eneka diboi lage. Police khan tu change hoi thake. Ena poisa khan bi rate bi change hoi thake, diboi lage, enia hoi jai. Slip te ekta khali nijor pen para kiman chaka gari ase etu mention thake aro date thake, bas. Hoise, etu hi ase. Aro etu driver tu phekai kena jabo, police tu uthai kena, ena ena next gari ke bi etu hi dibo. Kobo etu ja time te di kena jabi. Kile date tu likhi kena thake, etu. Moi janibole mon tu etu police khan tax loa tu ki nimite loi ase, etu apni khan ke eku reason de na nade? Reason tu nade, tai khan tu koi rasta te kiba hoise koile kun sabo, ami khan hi sabo. Etu he koi huda tu. Koi ami khan rasta te kiba hoise koile kun sabo, traffic police nasabo, ami khan hi sabo. Etu karne yate entry kuri ase, entry poisa tu iman iman ase. Etu he. Etu sob total yate Nagaland gate te, etu Dimapur te gusi bole sob total milai kena kiman nisna apni khan etu ekta gate te de de? Etu gari hisab te ase, transport gari hoise koile to apni Dimapur te ghusabo koile minimum 1000 lage transport gari. Jeneka food item etu khan. Ena hoina cement khan hoise koile to 25 eneka jai jai, 2500 jeneka jai jai. Etu he ase. Gari load kori kena jaise na, apni ja time te to entry khan kori kena poisa di kena jabo. Etu ja apni kot kot hoile bi khali kori kena aha time te to khali gari 50 rupees aro lobo tai khan. Aro piche te chari dibo. Ena hoina tai khan to Assam te free hoise. Aro kotha kotha tai aro load korise. Aro jaise koile to aro entry kuribo lagibo. Next aro 2500 jabo tai. Eneka ase. Aro khali kori kena aha time te 50 rupees aro jabo. Tai police ke 50 rupees dibo lage. Khali gari. So, ekbar koi dibo, apni khan ki nimite loi ase? Are ba. Nagaland te police check post nohoile bi alag alag check gate te etu unauthorized nohoile bi illegal tax loa moikhan dikhi pai ase. Hoile bi aji tak etu laga etu illegal tax opor solution nohoile bi resolve kuribole napa moikhan dikhi pai ase. To etia moikhan Lahorijan yate Nagaland gate te ahina ase ground report lobor karne, aro moikhan drivers, truck drivers khan ke huda hudi kura homoi moikhan jani paise ki etu ekta truck, any truck yate Nagaland te gusibole la tu 300-400 di kena gusie koise, aro Imphal te jabole laga tu 700 di kena gusie koina moikhan jani paise. Aru etu opor etu police khan tu ekta bi challan nade koina moi etu bi jani paise. Etu takan ekta slip di kena numbers khan di kena etu jabole time te di na wapas loi loi koina moikhan jani paise. Aro etu opor te ki nimite etu police khan etu unauthorized tax tu loi ase, etu hudia homoi truck drivers khan pra koise ki etu takan laga security nohoile bi adha rasta te kiba kibi hoile etu takan e sai dibo nimite ase koi kena truck drivers khan ke moikhan ke bujai dise. Aro etu opor ekta sawal, dangor sawal hudibole mon tu hudai din yate Assam pra truck kiman ase, 200-300 hudai din Nagaland te gusi kena etu 300-400, 700 etu poisa dia tu police khan etu jama kuri kena etu ki kuri ase, aro kiman jama kuri kena etu kinika chulai ase, etu hudi, etu ekta sawal janibole mon ase. Aro etu illegal tax, unauthorized tax tu kile etu bon kuribo napare, etu sob manu ekta janibole laga ekta question ase. To aji etu ase aji la ground report. Moi Adonai Are with camera person Wong for Hornbill TV, Dimapur.